Où est-ce qu'on va? Un point de vue que j'ai découvert lors d'une reconnaissance, digne de la mort d'un roi. Nul besoin d'autant de spectacles, Ivar. Laisse-le mourir. Non, non, non. Il doit mourir avec style. Qu'est-ce que... Tu es aussi nul qu'un frison. Oh. Cela m'ennuie profondément que tu ne m'écoutes pas. Je me sens bien. Comment te sens-tu, mon bon roi? Reste parmi nous. Par le chapeau de Thor. Par Thor, je vais reprendre du début. Comment te sens-tu, mon bon roi? Reste. Hey, reste avec moi, d'accord? Comment te sens-tu, mon bon roi? Reste parmi nous. Il ne faudrait pas que tu manques la suite. Nous y sommes. Approche-le. Hisse-le là-haut, au sommet, et qu'il reste en vie. Dépêche-toi d'en finir, Ivar. Regarde, une lame assoiffée. Maintenant, le dragon vient se repaître de son mets préféré. L'aigle de sang. Ivar, est-ce que... La naissance d'un aigle de sang est un spectacle de choix, mon ami. On commence par trancher en suivant les chiens. Voilà un homme du Nord. L'essence même des héros de jadis. L'aigle de sang ne signifie rien aux yeux d'Ivar. Il prend simplement plaisir à faire souffrir.
Ensuite, on écarte les chairs. La méthode survit toujours à la raison. Bientôt, on ne se demandera plus pourquoi cet homme est mort. Mais l'on chantera à jamais sa façon de mourir. Le brouillard séparant le bien du mal s'épaissit avec le temps. Et la gloire ne s'éteint jamais. Mais tout ceci n'a rien de glorieux. La vie n'est pas belle. C'est un combat sanglant. Ensuite, on sort les poumons et on les déploie comme des ailes. Toute la Mercy peut l'admirer désormais. J'en ai assez vu. Ce n'est pas terminé, Eivor. La saga que nous avons écrite ensemble a besoin d'une fin. Elle a lieu ici. Elle a pris fin, Ivar. J'en ai assez de cet endroit. Un combat à mort entre toi et moi. Si je gagne, je serai le plus grand viking de tous les temps. Si je perds, quelle histoire tu pourras raconter? Le combat t'a grisé, Ivar. Adieu. Pauvre Chilbert. Et dire qu'il a à peine parlé. Quand? Lorsque je lui ai enfoncé cette dague à dragon dans le cœur. Non. Il a poussé un tout petit cri. Et puis, plus rien. Infâme pourriture que tu es! Les choses qu'un homme doit accomplir. Les épreuves qu'il doit affronter. Les amis qu'il doit trahir. Pour atteindre sa destinée. Et devenir un tueur de rois pour l'éternité. Traître, Chilbert était... Comme un fils pour moi, oui, oui. Alors affronte-moi, ami des loups, pour une mort glorieuse. Voilà la mort. Combattre en mission dans le monde. Le Valhalla nous attend. La première fois que tu as tué, moi, c'était un ami d'enfance. Il a couiné comme un porcelet, comme Chilbert. Tu étais inconséquent, Ivar. Une tornade de chaos insensée. Insensée! Tu vas saigner, comme Chilbert. Comme Chilbert. Attends un instant, Eivor. J'aimerais te demander quelque chose. Parle alors.
ou je t'arrache la langue. Verras-tu ton père au Valhalla, ami des loups? Ou ce lâche pleure-t-il des larmes de glace au Helheim? Je t'ai encore vu! Attention! Tu vas saigner, comme chez Holbert! La mort n'est qu'une mêlée, ni tort, ni feu, ni réjouissance. Mon chemin s'achève. Les Valkyries approchent. Ma hache, Eivor. Donne-moi ma hache. Eivor, donne-la-moi. Tu finiras au Helheim. Eivor. Amène le corps à Quatford. Nous y ferons nos adieux. Et fais prévenir Oube. Dis-lui que son frère est mort. Ah!
Bonjour et bienvenue. Ceci pourrait être très utile. Tu as raison de faire des réserves. C'est une très belle réalisation. Tu as l'air d'avoir plus de force. Tu as tout regardé ? Je dois prendre congé. Adieu. Pertinent.
after me, Ned? Sawi Thurinan, this Evuka. Bonjour, Eivor. Un autre jour sombre ternit notre victoire. Évêque, Oube. Tué par un Breton. Je n'ose imaginer la honte qu'a ressenti mon frère en mourant. Si cette paix n'était pas en jeu... C'est moi qui l'ai tué. Toi ? Une fois la paix conclue, Ivar a tué Cheolbert en faisant croire que c'était Rodri. Pour se venger de lui. Comment as-tu appris cela ? Il me l'a avoué lui-même. Je suis toujours un fervent partisan de la vérité, Eivor. Mais ça, c'est difficile à entendre. Qu'il est mort dans l'honneur ? Il est mort au nom d'un mensonge abject. Je n'appellerai pas ça une mort digne. Ivar. J'ai passé ma vie à réparer les torts qu'il infligeait. Mais... il restait mon frère. Avec la mort d'Ivar, la paix et le calme deviennent possibles. C'est une bonne chose. Je me consolerai à l'idée que nous nous retrouverons au Valhalla, la hache à la main. Quoi qu'il en soit, il a vécu selon ses propres règles. Qui peut dire mieux ? Il a vécu selon des principes qui lui étaient propres. Je l'ai souvent trouvé étrange et ses actes m'ont étonné. Mais certains hommes sont des incompris. Il lui faut de vrais adieux. Je vais faire préparer un navire pour son bûcher funéraire. Évêque, fais prévenir Angharad. Dis-lui que son mari est mort par traîtrise. Et qu'Ivar en a payé le prix. Dès que je le pourrai. As-tu des nouvelles du roi Cheowulf ? Je ne peux qu'imaginer son chagrin. Il est accablé, mais il a toujours des projets pour se compter. C'est moi qui en serai l'Elderman. De ce fait, le Shropshire se déclare ton ami et allié, et le restera tant que je serai en vie. Je t'en remercie, évêque. Que Dieu t'accompagne, Eivor, ou que tes pas te mènent. Sois glorieux et baigné de lumière. Héros inné du champ de bataille. Le sans-os vogue vers une gloire poétique sur un navire de flammes. De l'autre côté de l'eau, les vierges guerrières battent des ailes pour amener un roi à la halle des morts d'Odin. Rimor. Le Shropshire est un allié. Il faut que je parle à Ranvi.
Qu'as-tu à me proposer aujourd'hui? C'est presque donné. J'en garderai d'avance, pour toi. Tu devrais acheter ceci. Tu ne regretteras pas. Ce sera tout? Je dois me mettre en route. Au revoir. À une autre fois, Eivor. Bonjour, mon amour. Nous sommes alliés aux Shropshire, mais à un prix élevé. Le jeune Cheolbert a été tué. Oui, mes éclaireurs me l'ont appris. Une perte tragique pour un gain aussi douteux. J'espère que ces meurtriers ont payé. Justice a été faite. Cheolbert restera dans nos mémoires. Il fut d'un commerce agréable le peu de temps qu'il séjourna parmi nous. C'est vrai.